си оюртари ошколе хехор коис замадо биршт هنتغنى فوق حيل يعني خزا ديك خيتات سونس يعني أو تحل قوجلا تشتوا كيجش ناخا كأين كشت ويرت تق برتي من السيكتي وتشقيش يرتش أخبي شغل بليفي بولقر نزرعني بولقر تحقق حنت أصحيوتش كيجناخ أر مصنعتي اللي لوجه خوش سبرتينو سيكتش دا وخش شيء خزا خيتش تيبار سبورتم زنيمات ضد تحقق خرسبا خيواي جات حلقو جلاه تحي وين سبورت تسايس فاز نخوتش خارسني قد بان داو باتش دا هانت خوشكومي ويرت تنا ياتر سبورتيفن سيكت هانت بير زنيمات دوج محتيجاتر خان وقت حيلار انه از واشتا دات اشي ادينا يوافق سنتر حيوتش بيرش تخص جوغ سق يردن بوش او رياضه دوش او دوش سنخيت صندوق بيرش سسيد هان شو حلقه ويرت قداخ تشغان بلي وخش دا حقودي شغل كانكش تاع خلدر باش تا ماتشت بالخلش تا خانت ويرت وكانكش تا خانت سبكوين حق وخش شيء زني ما تدش شيء خوز از دقت دا بقش دا يندل ويميخ خوزش مهتي أولبروك الخي أين شردهاش چلامش گونش أليش بارگو چملات خوزلي أكيرت ده كأنا دولش ماجيك خصا اشت قمن تخزا سيدل قنش قين بوز لورخي مموتك دالواتش أولچي يرت كوز خوزدلي قوش بارش دي خالتوا دي ونغصنان تركوي حنزلت موتك خنيات خلق проект школ цархаштыш қош қылдулдынт. Докни сети сахан фок халлета цышды саболх жести дохаш дагырк ахегишбы экстрой фирма болхой. Гышлон дягтыр прораболч кортой сали дуц болх масштабот дедеж десар белгулду. В данное время универсальный зал 42 на 27 метров. Но самая верхняя точка где-то 12 метров. 12,5. Ще и проект в паре. Так, обширный як зали благодаря. Игровые виды, так, ще и любой ваш спортивный виды жизни, это хуги. А ще зал дикие, ок, хози хуги уже, удобные. И основание здесь ждут, хотуаешь. Так, уже хижи делали метро исти, бян полностью дохам уз доступных убьётишь. Он сказал, отсыпки отхой, щебень хам отсыпать, для бетонный пол худды, но отсюда спортивный линолеум долдишь. Хоз дорогой дикий линолеум, да. А основной ханс видишь, что молодежи, витражи, единственный ханс декори, антианар, композиты кееждатхо, сэндвич панели полностью зашить, утеплить деяний. Трое из тебя. Ханс детали жекций. А водоотводы, водосточный турба, жолобы, ханс шамажди. И остекление просто. Витражишься. Вентиляции заложить для нормальной уз. Шейара насосы жлаттыши. Принудительные и естественные шинуара. Именно цинди. Вентиляция ничего упорит. Хаз максимум троёлжа усилий, берешь ты спаргату убьёшь. Именно вентиляция, вот жму видишь, ответственный. Ничего упорит коханц. А он сани их ялры, яра уже административной части. Мелистей удобство жить еще. Сочи зал аэробики, тренажерный зал и ну, кабинеты директора, бухгалтера, там, кассы, извоз, короче. Полностью нормальное здание. Отравит помещение. Кужво сак низко томнош знал охкаш дохдак лалот спортивный секцияш. Сдиккет до диажнанош. Ши юртил спортивный секцияш колыш книскал халрах док эту бацар сарциках. Хата оз халхар фок халята ялч цампаро тохуги. Ты пар огу харжи кахига ишхуги. Дишир мукболха зяцюаиш. Пайденц дая эту хубы царбири. Багдадич спокка. Еш бак едел живен энчхан сосеч ага дугавар. Сомо юртер кеге нахат багабар. То хан ялчы ве юрт о юрт маркез юат шмот яцыр. Юля ошер. Ошер из юля чхана. У хат суделер хаба укуз анатик. Машин цана дара дуарт юдчуа. Це делера богоне ряхи, я сучхан жнок остя. Хокки йохи, антунча соут калыр. Соут я вот гаддагыр. Ич адики хят звюля, дики
молодцы, юрт мягкая, еще хамик, кегина, о юртер кегина, халвал зали, карбала ки, сепсал, да ухор. Хазказик часовц бы, шаюрт. Да, багат, мала хам ихкач, деки му, мадуари хам, цаха, нислу хам. مشاعر كنا وارسل ضد دعايات شو فوكي ساعات على التلفون عتيش حط باك نخب شو دواقل ديش دو يا هم شو ازدي شو هذيك بوب دول ديت شو دق دي غاي شو سيجي غنو قصلات ازدي كان ده غريات شو Хылк проекты жиза қоч Ювы республики Эштхарден венгу хулждул хуцмаш. Алышду эхтоныш. Хылк проект демографичу айер проект спорт норма жизни. Озыр болхыждадыл дят шезардға қолашыр апрель бет есть бол бесха окшыр декабрь бохтбы. Заказчик вышло министерство декарыш қочдер спорт министерство е. Дикар был гоузенчик еза дабыл бя болхбыер. Да, ваша проблемы уж сам дасту. Ах, материально-технические базы дики, болглой, шорт болглой бы, вовремя аж далу наха. Сандочи, тходолч, харефт, уж проблемы от сака. Дике был специалистик Да, был специалист, дики бытха. Ах, специально отбирать дишь. Тхаш дикер, надежно, ди, тяглен, вейтехен, хаеш хаммиер. Сандочи, отбор конкретных ултхабадаряч. Приехал фирма, сдери. Ценник более не столько ханцар махи изи вожи эли. Мел иж дорогой были, все равно действительно специалисты жби, а он качественно амади душ. Ишт отбор ханиктха. Ер 44 сотых ер, ергянс подпок отведенный ер. Ну, дозун тору, чисто пожарный проезд, сейчас зона отдыха, скамейка, ахайн, удобство же, а дагу вокруг измеби подпорной стенам бион. Осыпаться дой ляту, вона дой для защиты изде. Ханзерик он отведенный 44 сотых ляту. Пол гектара. А сколько мел лята сколько Еры 42 на 43, а еще по периметру алярии вокруг 65 на 65 метров гулять примерно. Ама мягко анак болболыш кайби без кигинах. Цанлярха қонен ян алыштеш дырг эхтонышды. Хан ялч унағц аньол эхен қамын мерш қоние. Цухақ ада им баққышна хайқ мыжнақ болвайн. Царглады хуч қочымбы уаштул хамлырдыш. Дик чоқ хамбеш хылдезілк. Шош цаханыр шеви эйдезілышт қача баққы бош. Мел хамсырицан ше юрт цигырнаха. ويورت ديهم دوق ديك نخبيها ديك دا تأقد ديهم ويورت ظلم خان يورت يحتر دوق ديهم حاجة يخم بويورت لا القيلي قوتشي توي الإنس خيرت حاجة ستا يورتيير تنقر دوق بركت ديان يورتيير هات اسفوق عيلر دي اس جاتر ديك بوخبه هم بيالتش يكيجي نغديهم تصحى دار بان ديهم تزانياتي يواتش موش حماتي أهلي يكيجي نغليلتي چش دابوهج كزيك ديهون شيء ديغا زنيمات سدد ديقدر عمدد سونش تخيط چش دابوهج سوق مدر عمددات جاتر جوا إيشي يجي اسفوك سفوكا دولج لا درت خوشيش ديغون شميتر يسوت شسوت لا تاخي ترتك تخوشس إيش حمدز ويرت كيجينخ ديهون هانز جوج مدير كيجينخ تات زنياتي يواتشخلج عارف ليلدو موش حمنتيه بالكينا زانيتي والسق ديك حمنتيه والسق موش حمنتيه للقوات اور حلها باقشنا داش غج اتحقي ديك نهدي اقي اسوت ور ديزلخو هاز هاز ديزل دي هنا ديزل فليل تخوجدق ب دي ب نانوي بقيتها سوتالي حمال والز دالر والستار حمل سان خود شيدر اگر چاغا صار اربلات ديزل خو شو حموش ودي افليلدو تقداز نان السؤال شخلش تاقسم بيخ بيت ديزل خوش تسفوق حي سوسيدي هون بقدر يالش دوق غد مو تسفوقا تش داوش با كينا خشيل تاع بالصباتش تش دا جود جوار مستقون شيشي دي هون تترين روكات شي ديغ تشاغ شيشي بلغوال غير تقوس ديك شامن تهدق زيتي ديك شام تهدقز مو هم دي ود جوالشن إلمشتي زمسجي
каждый чего شيء إسلامي حقلا كذي جوردات توت ولا أحد يلزقلي قيتها إيش حد والله الظلم أنت كور واتسان زدت تسق أشيء وخار شوفوا ده وانشيء وهذا يا أخو جاء خو سؤالي إسبوع يا يقص يا يواتش وسق سون راحتون يا خليس سجي каждый معش سجي قال سجي يا خليس Пачалкану министерство болхош администрация виклыш технадзор огыштонс дагмалдош сагу теркембежлохтю. Сугулка геттер язбы болхой цаньяк дигоазес. В министерстве назначить для директора я хожу, Торшкой вот местный. Из постоянно уз хавей хожу. Но таханом уже тахан фок мучиер строительный объект ми данное время. Если я от фок колцов, просто шишифри уже объектир там, но все равно цацшин интерес хугирцен хавен, ши будущий объект мыштхул цацхул мгули вей хулкус интерес хажели. Дикдык. Так юртер сак хавечи, да юрт да ковар интересоваться дешал шхуна та приятно мгули истаган. Это еще сила, что чек для харта шей бога. Ну, планы же мхалха дадды они, но дел кархамаж мдиш, помогут. Но до конца декабря это срок окончательный сдать. Но на сентябрь где-то ориентироваться для дорог. Душ молил уже удобство живучи. Душ раздевалка инвентарный для занятий нет за условия жилыжи. Эрси метлялч. А душа радуется, вали. Анцы шпок жилч мети, анцы очилки, особенно совага ачхан. Сов до гвоздянди. Изал адам худды ансы тиша вас никогда. Так если кобя бердерти, сдина заниматься дишь. Анзему типовой проект, сигирер. Вейдахут уже чуть-чуть заниматься ди, мети гёзишь, а раз заниматься дишь. А хоз дети, молодежь, что ханс шиб зайн булч ханденса, жда те наркотики, штан, те цибул, шей по жизни, да, оббулш. Для себя там чё, дага, чё, успокоение, хук, с модом баддеч. Дука ялар, цедиал колмус. Каждый юрт кокка ялари, вообще дикугер. Ханзил паротохан яцхалх. حتى الريسبوبليكا دوزل أراه ديشش إزجوزل قنشان تحيخش كهيك إشكولش كرهيخر خوش حتى إشتيش خان يأخل شي يرتر قوش باغرش طول مش باخر هيجاك تسديتش داغور خلرخ إتغن داك يرت بروك الحية حنزوي حشتي إشكول تعالى يريه ويرت زازك إدريس بيسو تانش ترى ير كرت هي إشكولي ومهتشكي غانا إشكوليالر إز قان خلرا دعيقة ومهتشكي يش كرشكول حيوي. سوقان شكول بالخنوسو از بو ويرت قيتشو ده 90 году шел жалет чик пиажу пет институт спортвак факультет яка на очной основе оқыз был хавинштен таңж дина денца у ишколе был воже якигина халқи ртшхавожусу таган ежлахт жол фокяжу здание фокяр фягде физкультурно-оздоровительный комплекс яж хама цуқадо шо ши моду хам чулуац рфут таган юртлахт жо моқлахт жо хам ве кигинах ве молодежь زين خلرا زين تواشوا سجى جوتا واشوا سجى خرسنيات وال خرسنيات زوج واتشتغن يمو يوجا مير بيتوق وا زين دوتشخان تخداس ديلا تيل بير اخيتي شيات خاريلي تيل بير اخيتي شوتا اليقي ودر تخن يمو يوجا فوق مو يوجا زينش حياه شوتا مينجش كتلاش كيجنا خرس نقطه بولوجي تيك دابا شوش تيز جور ديسيبلين تا штанги огу та гимнастика огу та акробатический огу та جو дисциплина выбрать да шил қусы шил дика хал болгерти кот болгерти збол меткоги таган ханзуйлахт ишколие емалят جو медалежи кубка же ержим кезиге тхишкав кезиг халарда алахт жер оха очхачоте бирж барихиж цар حاجه же سان تحقيق تجقيدوقا سبورت زين تخلر خبوش يرتقن حيجلا شوف فوق تقى اتشعل يلاري نوق يوتش يلار اخيتش دوقدو از دوقدو يتموجو سغو دوقدو здоровый образ жизни موالي وسبورت заниматься спорт это здоровый образ жизни
تغن ويقواني خوجاس تغن حلقو جلاش بكيجناخ تسمو ديسبلين سبورتي تسخولي ديكش حمتها تسخولي قواني ياتسوي تغن وي ديحسي داجي نونجي إيه مش نجي قوانيات تغن هار سقو شيدي حمد قواني تغ أرح ودعوها تشوتي ها متشح متشكي تسميت خا هانز ويرت دور بيك واخياش زعم سجور أرح رسي بيرميست قرتسو تا أستربو تحت الشنخاتر وخيت النار بريزو فوندير تر $500 تسنة كودات ولوج إيه متشح عدول داز أخش متشح داز أخش ينشوتيا حال يحتيارتسو سنان موجودتي سنان ليشين داود دازيا دحول إسحاقزا دوك حوز ديار تا إسخزا بوج بو تغاسقت حرشكي ويحمي تان خص خيتر زمحم إياش حال لرت آرهر كافكازير إنجوشيت حبي مزعمس جوشين دندوج أخش مش حدا ياش سنان دار ديال دازيان شو تان خص خيتر وين تيتي خص مدي زمحم صو دو قدو استغني روز حيولا أو جي تروتلا أو جي شعنا بينش حدو شمالات سميت شكيه تسقوي كيجي ناخه تقبلش شو هيجات صحمة تخو هيجات صحمة تخدق هيجات دال اتو مداخل دوي ارزخ بركة تغبت زاخل بوي محك تيشيش خد دوي كردش فوكي دكتور مش داخل قلر